Kedamtang Paipai niphai isi arni adap porphai kep ra achitim apor malom pen Bokolia ahavar along kedo IB ahem along KATSSA hamphang asong pen klembang amei kangni. Bangso amei along Karbi Anglong arat akisung jasemet longle alamki pen kechenglok adui ahoi lapen forest asaikam along aronre pen voreng anghoi kepek aputhak Karbi Anglong Autonomous Council sai kedeng ponji aputhak chingki chethan pon. Bangso klembang amei jutdet pen KATSSA hamphang asong pen pherangke amei ingni ponsi pherangke amei along pen KATSSA asong ameiphu Samson Ingti pen kepachini pon ke Karbi Anglong ke methang alongri lo puvoiphit seta phisar phusar pen kedo kethak a-Karbi atum jasemet inglong ahavar along kedo arat atum pini arni anta kethirthip longle apatta longlelang. Methang alongri cheraikom nangji le pute kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen adui ahoi along kedo a-Karbi mate adui ahoi keraikom arat atum aphan pini arni anta longle apatta pi thekthedetlo. Angtan pen kevang keche kebe atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle patta pi thekta pi apot asi phusar phisar pen kedo a-Karbi arat atum aphan pini arni anta longle apatta pi thekthedetlo puta karju padopon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kacheraitang alam ateng prapjin pen methang akhei atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen arongtin lapen adontin aphan ta chirikep along lele apatta akejoi pen piponvek nangji puta pachini. Lapen labangso asai along Karbi Anglong arlo circle phli along ta nelitum rong arat pen humrisi bangso asai pichun ponji puta ningje. Lasi nelitum KATSSA hamphang asong pen kipu kejongdam abangke Karbi Anglong alongle phelang methang longri longpat cheraikom nangji pulo tangte ilitum ladak kedo a-Karbi atum aphan, ilitum phisar pen hai phi phu pen ilitum kedo adim anta nelitum kachini ateng pete non anta patta ave. Seta ladak ako pangbar dam-e. Ilitum Karbi atum mentune pen kedo adim methang akhei alongri pu adim abangke methang atum abangke apatta ipak ta ave. Sitame ha Bihar pen Rajasthan pen kevang, konane Afghanistan pen kevang apathan ta ho, konane Marwari mane Bihari atum abangke hatum kadontin ta medi patta abangke long-et. Pulo tangte itum a-Karbi aphan pi apotlo patta pi-un-edet. Lapen kedamtang penang an arni pen kachesongbom vangbom alamthe mate forest asaikam along aronre pen voreng anghoi kepek aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen isi asai kedeng pon along kepachinidun thuke forest asaikam along aronre voreng anghoi kepek mate aronre pen voreng kachepalong atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingthan pon-etpo pusi lamthe paklang ponlo. Bonta keklemtang atum aphan ta lang pon thu nangji pusi KATSSA ameiphu Samson Ingti pen ningje pon thu. Penang an atum nelitum aphan aning ke-oi mate nelitum aphan aning arlo aning kangsamse atum ta do-ikok tahai lo mene penang an arat atum. Sitame nelitum ta labangso ahormu abang itum ninghang kali kecheng pen tame kachesongpi vangbom abangke je forest along jitu job scam, illegal appointment aputhak. Kedamtang 2022 March achiklo pen nangchengsi pining an ke ningkan isi an par-etlo. Lasi atumi tumi dik angbong abangke ako nelitum ta news nanglitum media athengno pen nelitum ta nanglitum birta kapachetak pen birta longthulo je council atum isi a-decision enlo, ba alangtum order issue tanglo, labangso order abang nelitum ta nanglitum along news along pensi langlonglo, theklonglo. Labangso a-news abang theklongsi nelitum ta ako pini kaningjedun thu kangtung abangke ahoklo, dak abangke nelitum kehang pi abangke jitu aronre pen pu nangkoklo illegal appointment keche-otkrei, labangso tangka maha kechopi pen labangso akagos akejoi duplicate lo ba xerox copy kepache-otkrei a-copy ajoine pen penang an akesung dokoklo. Lasi labangso akesung abangphu bangphi atum aphan nelitum ta chesong pidunlo. Labangso kachesong pen nelitum kipu abangke latum aphan jat abidi pen setame latum aphan voreng avarsai thovek nangji. Council lapen department hini chingvai ra je 163 nelitum hadak ke submit abangke ta dopik nelitum pulo. Dopik. Lapen nelitum council aphan ta pulo prapjin pen klemmon kali le pute lake council atum ta nong dunuk klangdetji. Lapen arleng kethe atum sitame involvement dokok pusi mo amen klangrokji. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.